Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang Channel lunglawm in kan in don hna. September ni 22 zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlantar cheukhat hna cu CDF Kanpalet le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap panganak tlawm lo an thi. Tonzang peng cheuthum chungah cheuhnih cu CDF Tonzang nih kan control khawh cang tiah an thanh. American President hlun Donald Trump le a fale pathum hna cu tazacuai an tong. Thong September ni 21 nikhat chung Kawlram hmunkip kahdohnak ah sac lei a thimi le tualchung hriamtlai lei in a nunnak a liammi cazin telh in a dang thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. CDF Kanpalet le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap panganak tlawm lo an thi. Chin ramkulh Kanpalet Magway ramṭhen aa tonnak hmun pakhat ah September ni 20 ah kahdohnak a chuak i sac lei in minung panganak tlawm lo an thi tiah CDF Kanpalet nih cathanh an chuah. Chin ramri Epo khua lei ah hmunhma thianhhlimnak kan tuah lio ah cu thawng cu sac nih an theih caah rallam siar in a kan rat hnawh caah kaphnih kar kahdohnak cu zanlei suimilam pathum in aa thawk i suimilam pakhat tluk a rau tiah an langhter. Hi kahdohnak ah sac ralkap lei in a tlawm bik panga an thi i minung pathum ruak hna cu kan fimtawl piak hna. Kanmah lei him tein hnu kan kir kho tiah an langhter. Kahdohnak a dih hnuah hmunhma thianhnak kan tuah i sac hriam a simi MA kuan 200, 40 mahmah kuan pathum le kuan a khammi angki hna kan lak tiah CDF Kanpalet nih cun cathanh an chuah hi a si. Tonzang peng cheuthum chungah cheuhnih cu CDF Tonzang nih kan control khawh cang tiah an thanh. Chin ramkulh Tonzang peng cu CDF Tonzang nih cheuthum ah cheuhnih cu kan control cang i Tonzang peng ning in control tuah khawh ding in kan i zuam cuahmah tiah Tonzang peng mipi ukhruaitu phu hna nih an langhter hi a si. A luancia April ni 23 ah Tonzang peng Lungṭet khua ah CDF Tonzang le tualchungmi upa 11 tonnak an ngei i mizapi ukhruaitu phu an rak dirh i Tonzang peng ukhruainak ah an cawlcangh hi a si. Tonzang peng i nichuahlei khua cheuthum cheuhnih hna ahcun mipi ukhruaitu phu chungin khuabawi hna nih an uk hna i control kan tuah khawh tinak a si i khuate 16 bal sac kuttang ah an um rih i cu zong cu control kho dingin kan i zuam cuahmah tiah Tonzang peng mipi ukhruaitu phu i hruaitu nih a chim hi a si. Khin-U palek sakhan in palek nu Mihchu kahthah a tong. Takara khua zongah sac nih a thimi an ralkap hna cu khuami inn hna ah an rawn hna i mei in an khangh hna. September ni 22 zinglei suimilam 7 hrawngah Khin-U bazar ah thil a caw cuahmahmi palek nu Mihchu cu kah a ton caah a hmun ah a thi colh tiah khuami hna sinin theih a si. Cu pinah September ni 21 zanlei sangah Khin-U nichuah lei Ayawati tiva pawngah a ummi Kabuat khua pawngah rallam a sialmi sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih kulh in an kah hna caah sac ralkap paruk an thi i tampi hliam an tuar tiah theih a si. Khin-U in nitlaklei Muting hlei le Pinchawng in ralkap thazaang 70 hrawng zong September ni 19 ah bomb puahhnawh an tong i ralkap 12 an thi. September ni 20 zongah kah an tong ṭhan i ralkap 20 an thi chap ṭhan i cu ruak hna cu an rak phorh hna i Takara khua ah an rak luhpi hna lioah bomb in puahhnawh an tong ṭhan i a thimi an um chap. Cu hnu ah tuzing September ni 22 zinglei suimilam 7 le minute 15 hrawngah a thimi ralkap ruak hna cu khua chung i mipi inn hna ah an rawn hna i mei in an khangh hna hi a si tiah theih a si. Ye peng chungah palek pakhat kahthah a tong. September ni 21 ah Mon ramkulh Ye peng Mokaning khua i motor siamnak pakhat ah palek pakhat Ne Thing Ye cu kan kahthah tiah Yebilu phu i hruaitu nih a chim. Hiti kan kahthah a tongmi hi Lamai Myo Myumah ṭihhnih le tung ah a bawimi palek bawi Aung Kyaw Mu a si i nai hrawng te ah Ye khua chungin sualnak a ngei lomi mino pakhat a rak kahthah caah kan kahthah venak hi a si tiah a chim. Ye khua chung i sac nih khinhmi khuabawi rian a ṭuanmi hna le nan CDM pawl hna cu a rannak in mipi sinah i fonh dingin forhfialnak ca zong September ni 21 zinglei suimilam 7 ah Jebalu phu hna nih Facebook cahmai ah an tarlangh. Minkin ah sac le tualchung hriamtlai phu karlak kahdohnak a chuak. Sac ralkap pahra an thi. September ni 21 chun suimilam 2 le minute 45 hrawngah Minkin peng Tongyado khuate ah a ummi sac checkgate pakhat cu PDF phu hna nih tilawng cungin an kah hna i an kah hna hi a si i sac ralkap pali an thi i panga sizung ah an tlikpi hna tiah theih a si. Hliamhma a tuarmi le a thimi sac ralhrang hna cu cycle ke thum ngei in siammi in an phorh hna i sizung lei ah an tlikpi hna. Sac lei nih an kan kah ve len ko nain aa hliammi kan um lo tiah Chindwin Dragon Mikin Myo hna nih an thanh hi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in September ni 21 ni ah Minkin peng Lapuh khuate in a rak chuakmi sac ralhrang hna cu Minkin mipi humhimtu phu hna nih bom in kan puah hnawh hna caah mithmuh ah sac ralhrang paruk an thi i hliamtuar zong an tam tiah Minkin Pau dothlennak thawngzamh nih cun a langhter ve. Mube khuachung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang hna le tualchung hriamtlai phu karlak ah nihnih chung kahdohnak fak ngai in a chuak. Karenni Kayah State Mube khuachung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang hna le mipi humhimtu ralkap hna karlak ah September ni 21 nihnih chung kahdohnak fak ngai in a chuak tiah Mube PDF nih an thanh. Hi kahdohnak ah hin tualchung hriamtlai phu lei in ṭangṭi phu a simi Mube PDF, Phekung PDF, B01, Loiko PDF, Ale Pantai Athu Sisin Yiတပ်ဖွဲ့, DMO, 1107 Tayin, Naypyidaw PDF, KNDF, KA, KGZ le URF ṭangṭi phu hna le sac karlak ah kahdohnak a chuah hi a si i sac lei in minung tampi an thi nain a zat bal kan thei kho rih lo tiah an langhter. Sac ralhrang lei nih kaa thum in hriamngan le tank hna in an kah bawmh hna nain tualchung hriamtlai lei in aa hliammi kan um lo tiah an langhter chih. September ni 19 lio i sac ralhrang hna nih ralphaw caah rak tlaihmi minung zakhat chungah a cheu cu an luat ṭhan cang i a cheu cu an hren rih ko hna. Mube khuachung le a pawngkam hrawngah kahdohnak a fah rih caah khuami hna cu a himnak hmun ah um ding le Mube lampi cu hman chung rih lo ding zong an cathanh chungah an langhter chih. September ni 21 Kawlram chung hmunkip kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 64 an thi i tualchung hriamtlai lei in minung pakhat a nunnak a liam ve. Sac ralhrang lei in a thimi hna hi Muindam kulh Yi peng in pakhat, Kayin ramkulh KNU ṭamaha choh in panga, Sikain ramṭhen Khin U in 16, Sikain ramṭhen Kale in pathum, Sikain ramṭhen Mingkin in pahra, Pekhu ramṭhen Choh Taka in pathum, Sikain ramṭhen Yi U, Khin U in pasarih, Sikain ramṭhen Shwebu in pahnih, Makuai ramṭhen Myaing in panga, Kayin ramkulh KNU ṭamaha nga in pakua an si i an dihlak in 64 an si. Tualchung hriamtlai lei in a nunnak a liammi hi Sikain ramṭhen ṭenhsi in pakhat a si. Ramleng thawng ka rak chim lai. American President hlun Donald Trump le a fale pathum hna cu tazacuai an tong. US President hlun Donald Trump le a fale pathum hna i an company hna cu Chekhlainak an tuah hnuah New York i sihni chohni milhlennak case in September ni 21 ah taza a cuai hna hi a si. New York sihni cho nih cun Trump le a fale hna nih hin 2021 in 2021 tiangah Trump Organization nih hin midang an hlennak tampi an tuah i tangka cawinak chengui le a khun tek tlawm deuhnak ding caah An inn man hna cu a si lo ningin an langhter tiah a chim. Trump le a fale hna cu New York khua i a ummi zei bantuk company hmanh ah director le a bawilei rian pek lo dingin Tayayi zung ahcun halnak an tuah. Hi kong ah Trump Organization tu nih cun zei sualnak hmanh kan tuah lo tiah an langhter ve. Hitin Trump le a fale taza a cuaitu sihni choh nu hi Letitia James a si i New York khua ah a thiam cem le sihni a ṭuannak a sau cem lei ah aa telmi a si i Trump le a fale nih hin US dollar 250 million tiang liamh ding in timhlamhnak an ngei tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan.